Kardom jirpo atum, neli puthot nanglitum athengno pini video vanthulo. Lapen pini video abangke lapu-an sel leke lang mereji abangke kali. Oi, pusitame video upload le arjuding ongsi kevan lapen neli non non abang video bonai tame aning tung-e. Tung-e abangke mate lapu-an lo pathura bari tame ave. Hala neli jirpo aphrang aphrang pathura atum an tame pathu vangve non abangke game pathu ri laplo. Masi neli nevet non abangke pathu ling titi amat tadi. Pathu tung-o da titi do. Lapen video tame van ingtungtedetlo. Lasi jirpo atum, nanglitum si neli along pathu ingtung pulo tangte neli la game ID sitame dak screen along pipondetpo. Neli non ako abangke squad avelang, lasi non neli squad chebonaiji pu ajatlo, lasi neli squad along mama si nanglutdunji ma. Neli la screen along game ID pipo, game ID enponlo, nanglitum neliphan friend nang-itnon lapen friend ke-it tangdet te nanglitum comment box along friend nang-itlo pu nangchethannon lapen neli accept po. Lasi non lamang neli squad ave masi adi pathu ingtungtedet titilo. Tangte jirpo atum prapjin pen game ID ponnon, friend nang-etnon, pathura pen nang. Neli pathura bari ave pen lasi video tame van longledetlo lapen neli squad dolo pulo tangte video tame vanverpo. Lapen video kevan longverve athe sitame do, phone sitame lapu-an sel le kemeret kalidet amatsi adi video tame record un-edet titi, lasi video kevan tame asap o siksak chet. Nanglitum kelangsi lapu joi-o tahai pu seta video kaselam abang asap o siksak dokok titi, hala sonlo record un-edet titi amathe. Record lo pulote sonlo, chak hampo ma lag rat titi adokok. Lasi video ta van long-odet titilo sitame un un-e ta bor-ipon langlanglo. Lasi bor-i langlangpo kalilo, bor-i ta bor-iponpo. Lapen nanglitum si neli channel kelang chenglang pulote channel abang subscribe tu, lapen share tu. Athe Karbi Anglong arat tame kepathu atum dopik. Lasi hala kepathu arat atum along tame papali lonang. Lapen pathu rapet lonang jirpo, lapen kachiputot kachipuchoi abangke nangnelo. Kethek kethek thek ke lahai ke dobompo. Athe thekpik pen le YouTube khuli nang puta kali. Lasi lahai chiputot chipusit nangnelo, pathu rapet lonang. Che support siroi lonang, lapen nanglitum sitame YouTube channel do pulote nangchethannon, neli sitame nang subscribe po. Lapen Karbi Anglong abang lapu-an an le YouTube channel kangtang kring kedo puta kalilang, lasi itum Karbi Anglong sitame gaming channel atum sitame pangtang ponlonang, lasi chiputot chipusit nangnelo jirpo atum. Lapen jirpo atum neli game pathu apor abangke anardo abangke pathuthe, ajo si pathuthu, ajo 9 o'clock to 10 o'clock along si pathuthu. Lasi nanglitum neli along pathudunji pusitame 9 o'clock ma 10 o'clock along le nangpathudunjunon lapen mo pen tame neli puponlo. Game ID ponra 9 o'clock ma 10 o'clock along online vang-o, nangpar ke friend request nangpinon lapen neli jongsi nangtheklongle pusitame nanglitum hala YouTube along comment nangpinon, neli along dak notification nanglepo. Anpar ke neli nang accept po. Tangte jirpo atum pini avideo abangke la-an si ingtonkoklo. Mo puthot avideo along le chetongthu nang. Lapen channel abang subscribe tu, share tu. Unan ke. Tangte kardom.